Дзырд дӕр ыл нӕй, алы адӕмыхатт дӕр буц ӕмӕ сӕрыстыр кӕй сты сӕ историон бынтӕй. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ сӕм чи рхӕццӕ сты, уыцы историон цыртдзӕвӕнтӕй. Уыдон абоны бон дӕр стыр цымыдис ӕвзӕрын кӕнынц канд ахуыргӕндтӕм нӕ, фӕлӕ хуымӕтӕджы адӕммӕ дӕр. Уыцы историон цыртдзӕвӕнтӕ дзурӕг сты сӕ аразджыты цардуагыл, сӕ удыгъӕд ӕмӕ сӕ зондахастыл, сӕ куыст уарзондзинадыл, сӕ хӕстон архӕйдтытыл, ӕууӕнк ӕмӕ намысыл. Йӕ фыдӕлты цардуаг раргом кӕныны хъуыддаджы археологийы къабазы ӕнӕзӕрдӕхудт куыст чи фӕкодта ӕмӕ йӕ царды рӕсугъддӕр азтӕ уымӕн чи снывонд кодта, уыдонӕй сӕ иу у Гаглойты Роберт Хазбийы фырт. Уырыссаг хуынч квадратные, стилизованные поясные пряжки. Ӕмӕ цыппӕрӕм ӕртыккӕгӕм уыдысты, стырдӕртӕ уыдысты, почти мӕнӕ дыууӕ хатты стырдӕр уыди ӕмӕ уым же уыдис бӕхтӕ, бӕхы изображение. Ам та уже фӕзынди саг, стӕй ма ноджы галы изображение дӕр. Ӕртыккаг ӕнусы сарматтӕ куы уыдысты, хиад фӕзындысты. Мӕ сарматтӕ куы нал уыдысты, алантӕ фӕзындысты, нӕ, уӕд уже алон дӕр нал сты. Ныр ахӕм зӕххытӕ ис Сорт Африкӕйы дӕр ма ӕндӕр рӕтты дӕр ма. Дыууӕ мӕймӕ ничуал баззайы, нӕдӕр стӕгӕй, нӕдӕр къуынӕй, нӕдӕр ӕппындӕр ницы. Афтӕ насыщенный стӕй чисто химический реакция следование баззайы, мӕ фицӕгон баззайы. Мӕ уымӕн йӕ ныхмӕ мох нӕ бусвӕрӕн Дӕргъӕвсы. Уым та это зӕппӕзты мидӕг чи ис вӕрды. Хӕудзон сӕ сом дӕр сӕвӕрӕй. Шор. Стӕг нӕ фӕлӕ, стӕгдор худи, фӕлӕ стӕгдорыл къухтыл, меттыл сом сӕлӕ буззоди. Балзамировкӕты нарыстой. Фӕлӕ ахӕм бынаты ис бавӕрдта сӕ абоны онг. Экспедицимӕ куы цыдысты, уӕд-иу сӕ хъуыдис, цӕмӕй сӕ мохтӕ фӕкалстаиккой, уымӕн ӕмӕ Росгуппоты рӕстӕджы кусӕгдых хъӕуын байдайы. Мӕ-иу исӕгӕмӕ-иу сӕрмӕ асыдтӕн, йӕ фӕхъыг кӕнын-иу мӕ нӕ фӕндыдис. Иунӕг кӕй хъӕуы басыдыстӕм, уӕд иу къахын байдыдтон. Уже истаг донмӕ куы ныххӕццӕ стӕм, уӕд-иу фылдӕр-иу сӕхӕр-иу байдыдтой кусын ӕмӕ Жаттиаты Русланмӕ мӕ фӕлладгун ахуыргӕндтӕ дӕр уыдысты. Ыстагдӕр-иу зындис ӕмӕ-иу Роберт Хазбевич-иу ахӕм уавӕр сарӕзта мӕ, кӕй нӕ фӕндыдис кусынмӕ, зивӕг чи кодта гӕрзтӕмӕ ыздӕры. Мах дӕр-иу фӕндыдис, цӕмӕй мах дӕр йӕ цъӕл кисточкӕйӕ бавналӕм ӕмӕ сыгъдӕг кӕнӕм. Стӕй та мӕхицӕн куысты куы фестӕм, та-иу загътон, хин мӕ хасы хъуыддаг кӕд кӕнун. Фӕлӕ иннӕрдигӕй куы саразӕм, ми стыр хъуыддаг у, уымӕн мӕнӕн абон махӕн нӕ истори дӕлджинӕг нӕ кӕнынц, нӕ афтӕхуыйнӕг сыхӕгтӕ. Мӕ алчидӕр сӕхирдӕм кӕнынц, фӕлӕ рӕстдзинад та махӕн ис нӕхи мидӕг, уый ис нӕ зӕххы мидӕг, ирӕттӕ кӕй стӕм, уый. Мӕ уыцы ӕвдисӕндартӕй сӕ иу археологон ӕрмӕджытӕ, стӕй ма ды ссардтӕгтӕ разыны уыдон кӕй зӕгъын хъӕуы, сты ӕппӕты хуыздӕр ӕвдисӕнтӕ зонгӕ сыл нал хъӕуын байдайы. Рӕсугъд ӕмӕ ирд цардвӕндагыл рацыдис Гаглойты Роберт. Уый райгуырд горӕт Цхинвалы ӕмӕ дыккӕгӕм астӕуккаг скъола куы бакаст, уӕд йӕ ахуыр адарддӕр кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон институты. Каст фӕцис историон-филологон факультет. Уый фӕстӕ цӕсгомджынӕй сыххӕст кодта йӕ хӕс Советон ӕфсады рӕнхъыты. Ӕвзонг лӕппу бирӕ нӕ рахъуыды-бахъуыды кодта, фӕлӕ сфӕнд кодта, йӕ зӕрдийӕн хцон чи уыд, уыцы дӕсниад археолог суӕвын. Адӕймаг та йӕ разы хӕс куы рывӕра, уӕд цыфӕнды зындзинӕдты сӕрты дӕр ахиздзӕн, фӕлӕ йӕ ӕнӕмӕнг сыххӕст кӕндзӕн. Ӕмӕ Гаглойы фырт ссис Гуырдзыстоны Иссыры зонӕдты академийы Джавахишвилийы номыл аспирант. Роберт зӕрдиагӕй ӕрӕвнӕлдта археологи ахуыр кӕнынмӕ ӕмӕ хӕрзцыбыр рӕстӕгмӕ йӕ къухтӕ бафтыд стыр ӕнтыстытӕ. 1977 азы та бахъахъхъӕдта кандидатон диссертаци. Уымӕн ӕвдисӕн цы бирӕ археологон скъахӕггӕгтӕ бафтыдысты йӕ къухты, уыдӕттӕ. Зын уыди, фынтӕ дӕр федтон, афтӕ дӕр. Мӕ стӕй бацайдагъ, конечно, мӕхӕдӕг дӕр къахын куы райдыдтон, фӕлӕ. Фӕлӕ джи ахӕм момент уыдис, йӕ рӕстӕджы нӕма Тъыминаты Виталий удгас уыди. Мӕ ма иу рӕстӕджы мӕм фӕзырдта, зӕгъгӕ, антикон дугы къахыс цыртдзӕвӕнтӕ. Мӕ дам, афтӕ астӕуккаг ӕнусы цыртдзӕвӕнтӕ куыд кӕнын хъӕуы, афтӕ зонадыртыки. Уыдон дӕр, дам, хъуамӕ зоной, афтӕ, дам, нӕ. Мӕ йӕ загътон ӕз, ӕн афтӕ куы нӕ загъта, уӕддӕр мӕм цымыдис кӕсы, Дӕргъӕвс уыди город мертвых нӕ. Мӕ ныццыдтӕн. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, деттӕй бакодтам намордниктӕ. Спъиртӕй сӕ кодтой, сӕ демократик дӕр уыди. Уым мӕ уыди, асы палочка кӕсы чумайы успачурна, уымӕй намордысты. Мӕ тас уыди мадимаг заразиться кодтой. Пай къухтӕ дӕр нӕ содтам, афтӕ спъиртӕй афтӕ. Мӕм не удыхта, мӕ дам, ам ис сылгоймаг. Мӕ дам джавдӕн дӕр и. Мадам, кӕддӕм дӕ цымыдис кӕнӕттам, уӕд мадам, это спискота нам иди, обороты. Мадам, ну дӕр мадам, завтра ту окастӕ дам кӕнӕм. Маджы тӕрхӕгтӕ уыди. Мен кӕсы уыди, уый нал хъуыды кӕнын, фӕлӕ. Цы тӕрхӕг уыди маджы, уӕле сылгоймаг хъуысти, ма удӕн та бынӕй уыди. Сывӕллонимӕ. Завтра нӕ йӕ зыдтон чингуытӕй, зӕгъгӕ, стӕгдаримӕ йӕ сомчу йӕ лӕбазоди. Фӕлӕ ссӕстӕй хуйна федтон уый. Ма куы базыдтон, мина бабырыдта. Уӕдӕ ӕмбӕрст алцӕмӕй дӕр, даже къухтӕ дӕр бандзӕртӕ боет кодтон. Афтӕ снывӕй кодтон къухӕй дӕттӕ, фонар дӕр нӕ уыди. Стӕй афтӕ чъылдымӕй уыдтӕн, афтӕ мидӕмӕ нӕ бахуыстӕн. Мӕн никуыдӕм разылдтӕн, афтӕ цъус афтӕ тасгонд уыди. Уымӕ крыша даримӕ ӕрмӕст ӕвзы бахизӕнимӕ рахизӕн дӕр уыди. Уым дуӕрттӕ нӕй. Афтӕ кӕны уалынмӕ, мӕн ацырдыги уыди. Уалынмӕ чидӕр афтӕ өдөрдиги, ушырдиги, бахизӕн кӕм дӕуырдиги, ма будто афтӕ йӕ къух рывӕрдта. Афтӕ. Афтӕ кастӕн мӕ ӕстӕг джиа нал уыди. Афтӕ къух разынди мӕ мӕ зӕрдӕ фӕсӕллӕуыди. Мӕ йӕ къух чи уый разӕбули, мордӕ. Мама в ноga nafagod мӕхи цус афтӕ райбадтон ӕмӕ сердӕм рабырыдтӕн, ӕмӕ стӕй италиан афтӕ Ашумӕ дӕхӕдӕг сын кус, цы дӕр кӕсын, никол дӕр ссӕудзӕн. Потом цы кодтой? Тӕрсгӕ ном фӕкодтой. Нӕ фӕлӕ дзы эдыл хъуыды кодтон, мӕнӕ ныв кӕнон. Мӕ саразынмӕ, ныстеонмӕ дӕ эдыл, дӕ вӕскылдын чидӕр йӕ къух рывӕрдта. Археологон раскопкоты рӕстӕджы ма уыдис ахӕм хабар, мӕ исӕрӕн йӕ райдианы мӕ кӕй хъӕстагдӕр куы разындис мӕйчы ӕмӕ мигӕнӕнтӕ куы разындис ахӕм фӕлынджӕн та афтӕ хӕзаумӕ хӕсты мигӕнӕнтӕ дӕр. Уӕд-иу сывӕллонау басин куы кодта, мӕнӕ Йын лӕппу райгуырдис, ахӕм шин-иу бакодта ӕмӕ махмӕ дискостизӕн сӕрыл шин кӕны, ахӕмӕй сиу зӕххы бын сидӕр ссардта ӕмӕ джундисорӕй сис. Фӕстӕ нын райдыдта журын, зӕгъгӕ, ссардта уымӕн сынысаниуӕг ис, нӕ историйы сынысаниуӕг ис, ирон адӕмы историйы тасыны сыбынат ахсы, уӕд кезӕнӕ мах дӕр иуӕй бамбӕрстам, махӕн дӕр ӕхсызгон уыдис. Йӕ сӕрды рӕстӕджы уым иу нӕлгоймагӕн йӕ сӕр ныскъуыдтой ӕртигӕн ӕндӕр фӕрӕтӕй. Мӕн операци сарӕзтой. Уый фӕстӕ ма сӕрди. Операци сарӕзтой мӕ яйцу трепанациян сарӕзтой. Эпоха бронзы. Это 16 века до, ну, афтӕ зӕгъӕм, до 8-7 веков до нашей, на? Мӕн трепан сарӕзтой мӕн яйцу, йӕ усы хон, кӕви собрабудат кодтой. Цӕмӕйдӕр ын слӕгъз кодтой. Магистрис дӕр росуггонд сӕр моз уыди. Хӕумӕ бад кодтой мӕстӕй, мӕнӕхӕс уыди, мӕнӕхӕс бляшкагонд, мӕнӕ бронза. Мӕнӕ хӕумӕ сыхгӕдтой. Мӕ мах афтӕ фегъӕдтам, зӕгъгӕ, сӕрылдам цыдӕр конд уыдис худ кӕнӕ исты, мӕ дам, хӕусы бляшка уӕлӕ уыди. Оказывается, худ сыхгӕдтой, хӕусы бляшка, папиросӕй фӕстӕ. Мӕцӕнгил сумисунтӕзи. Ноджы ма Джумахамед уыди къах вӕццӕгӕн фӕсӕфӕй кодтой, кӕнӕ хъама, кӕнӕ цӕмӕйдӕр уыдис мӕн, ну, алы къах берцу, бедрина берцуви, нӕ? Мӕнӕ фӕкӕсгӕнӕн дӕлдӕр. Мӕн афтӕ ӕртӕ коммун ныккодтой лег. Лег. Состӕ кодтой. Мӕнӕ цыдӕр мозӕй байсӕрстой. Мӕстӕй стыхтой, дай фольга мӕнӕ конфеты фольга куыд у. Афтӕ махмӕ ис ахӕм понятие сыгъзӕринмӕ ӕвзист-иу схӕццӕ кодтой мӕ сыгъзӕрины хуызӕн уыди, фӕлӕ сыгъзӕрин нӕ уыди. Сыгъзӕринмӕ ӕвзист цӕмӕй бурхуыз дӕтта, бурхуыз, нӕ? Мӕнӕ еумӕ стыхтой. Мӕ мах куы кодтам, кӕцӕммӕ афтӕ фехъӕлдтам, зӕгъгӕ, йӕ лӕг дӕр хӕлоф дӕр уыди, мӕ иуӕлӕ уыди. Йӕ уыди. Уый дӕр афтӕ, стӕй бабастой мӕ, йӕ уӕлӕ уыди, афтӕ мӕ ма сагъди. Росгуппоты рӕстӕджы, куыд хистӕр, кӕмдӕр нӕм ахӕм хъуыды вӕййы, ӕмӕ куыд хистӕр, афтӕ нӕ нымайӕм бойдӕн. Мӕнӕ не мбал у, мӕнӕ сымах не мсахъхъӕн у. Немӕ вӕййӕм бойдӕ ахӕм ахастытӕ, вӕййӕм бойдӕ йӕ кусджытимӕ, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый кӕстӕртӕн дӕр ӕхсызгон вӕййӕм бойдӕ. Стӕй мӕнӕ куысты мидӕг дӕр, ӕнӕуи куысты мидӕг дӕр ын ахӕм нӕ вӕййӕм зӕгъгӕ, мӕнӕ куыд хистӕр, куыд директор, фӕлӕ куыд мӕнӕ вахс адӕймаг, куыд ӕмбал афтӕдыл батыхсын вӕййы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм ахасты тыххӕй йӕ лӕг йын ноджы фылдӕр аргъ кӕны. Бронзӕйы ӕмӕ антикон астӕуккаг ӕнусты райдиан дугтӕ Гаглойты Роберт сгарӕн куыстытӕ бакодта 37 уӕлмӕрды ӕмӕ цӕрӕнбынаты. Хуссар Ирыстоны хӕдзӕмтгӕй у цыртдзӕвӕн. Мӕ музей дӕр у, махсы дӕр у. Махмӕ уыйас цыртдзӕвӕнтӕ исы дуры дугӕй райдайгӕ. Мордвӕрӕнтӕ ортӕ велурой дӕр къахтон Цусангомӕ. Мӕ фиксаци кодтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ныр мӕнӕ Знауыры дӕр Пъаткънеты, Аркънеты Сонтаким къахта, фӕлӕ Пъаткънеты дӕр ис ахӕм антикон дугы цыртдзӕвӕнтӕ. Цалынмӕ христианство ӕрцыди мах территоримӕ, уӕдмӕ уым къубултӕттӕ нӕ зыдтой, зӕххы цӕвӕрдтой. Прямо мӕнӕ сывӕллон мады гуыбыны куыд вӕййы къӕстӕйы, къухтӕ мӕнӕ сӕрмӕ, мӕстӕй къӕхтӕ та гуыбынмӕ. Хафта галиу, рахиз фарсыл. Мӕстӕй уже ӕхсӕзӕм, ӕвдӕм ӕнусты, махмӕ дзурын Хуссар Ирыстоны, ӕхсӕзӕм, ӕвдӕм ӕнусты райдыдтой вӕрын раст. Сӕсгом хурыскӕсӕнӕрдӕм. Мӕнӕ куыд вӕрӕм, афтӕ систой. Катагон бота кӕй хонӕм, именно ирӕтты дуи. Афтӕ вӕрмиу скъахтой. Ме сте дала бынӕй афтӕ иу метр мӕрдӕггӕ кӕнӕ дыууӕ метры арфмӕ ноджы ма йӕ мидӕмӕ бакъахтой. Мӕ иу марды уым бавӕрдтой. Цӕмӕй йӕ ма сдзырдтой. Ӕмӕ уӕрмы, допустим, исты скъахта, уӕд ницы федтой. Нӕ, нӕ зыдтой йӕ традицион ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, куыд уый бавӕрдтой марды, уый. Иннӕ знӕмтӕ. Мӕ зинвалы дӕр уыди. Ӕмӕ ноджы мӕн ардыги Калакмӕ ис ахӕм бынат, тӕтӕрӕгтӕ Агъайӕн хуыйны. Ам дӕр бирӕ сдзырдтой. Фӕлӕ гуырдзы сӕ кой нӕ кодтой. Ерынджы мӕнӕ Эдвардиан дӕр уыди Цхета Ароны Цхефы. Сӕ пъитъӕхстӕ кӕм уыдысты ныгӕды. Ам же ссардтой мӕнӕ цъупсӕртӕ. Цъупсӕр. Сывӕллони куы райгуырди, уӕд-иу йӕ сӕред кӕсу мӕнӕ череп кӕй хонӕм, нӕ? Хауи-иу ныхты бабастой, мӕ-иу сын сцъуппи. Хауи фӕзындис мӕнӕ Кавказы ӕрмӕстдӕр ирӕттӕм, алантӕм. Хаусы цъупсӕр. Мӕ ӕз ссардтон стыр фӕзы. Стӕй йӕ радта Тусан Георгиевич та ссардта Едесы. Стӕй йӕ ссардтой Армадзицхевы, мӕ ссардтой Жинвалы. Мӕ Руслан йӕхӕдӕг йед у нывгӕнӕг у по природе своей, да, училище фӕци. Мӕ карта сарӕзта. Мӕ мин фараса дӕстай стӕмазы. Мӕнӕ салмаш хъуыддӕгтӕ райдыдтой режимӕ. Хиад махӕн идуди отчетная сессия. Аллаз дӕр иу апрелы сессия идудис отчетная. Ссардтай, куыд хъуыды кӕныс, чи тестеттӕ. Хӕвдон юстици ластам, нӕ? Мӕ цӕуын зыдтам. Мӕ куы разыдтам, мӕ стӕй карток фенын кодтам. Вӕтӕдӕй фӕстӕмӕ се знӕгтӕ фестадысты. Гаглойты Роберт у ахуыргонд археолог, историон зонӕдты кандидат, Республикӕ Хуссар Ирыстон зонӕдты сгуыхт архайӕг, Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат. У 70 зонадон куыстӕй фылдӕры автор. Уыдоны нымӕцы ӕхсӕз монографийы автор дӕр. Дзыллон информацийы фӕрӕзты фӕрстыл уый ныммыхуыр кодта 90 уацӕй фылдӕр. Хайадиста республикон, ӕппӕтцӕдисон, ӕппӕтуӕрӕсейаг дунеон зонадон конференциты ӕмӕ симпозиумты Мӕскуыйы, Санкт-Петербурджы, Киев, Баку, Болгари, Турчы, Испаны, Америкӕйы ӕмӕ бирӕ ӕндӕр рӕтты дӕр. Гаглойты Роберт у цалдӕр чиныджы автор. У докторант. Дыууӕ-ӕртӕ мин азы рӕстӕджы дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сылгоймаг йӕхи рӕсугъд кодта, ӕндӕр мӕн дӕр фӕзындтӕй, нӕ? Мӕ мӕнӕ хӕдонӕй йӕ сӕрыл-иу бостгонд уыдис, ӕрмӕст мӕнӕ къуссӕй чисты, хой къуссӕг нӕу. Хой уыдис, йӕ сӕрыл цы бост уыди, сӕрмӕ уыдис, мӕн афтӕ фидаргонд, мӕн афтӕ. Ахӕмтӕ ма мӕнӕ кӕцыдӕр чисты мӕнӕ знӕмтӕ Африкӕйы хӕудонмӕ дӕр сты нӕ мадон. Е абоны бон. Уыцы рӕстӕджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ абоны боны сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй цы дарӕс дора, нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм дарӕс нӕ уыди, фӕлӕ уыдысты сормӕй. Сормӕй. Мӕ цӕмӕн ахӕм уыдаид? Нӕдӕр еттӕ уыдис буловкӕтӕ. Буловкӕтӕ фӕстӕдӕр фӕзындысты мӕнӕ ахӕмтӕ, мӕнӕ ахӕм буловкӕтӕ. Ортӕ махмӕ, ортӕ тли ходон уыдысты, хой нӕ фӕлӕ мӕнӕ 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 ходон, агъуызӕттӕ, стырдӕртӕ дӕр ис, мӕнӕ агъуызӕттӕ. Ходон сӕ ӕртӕ минозы, 3 минозы. Английский булавка йӕ тъымы-тъымы дӕр никуы зынди. Нӕ Ирыстоны фарны лӕгты кой куы кӕнӕм, уӕд Гаглойты Русланы кой ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ скӕнӕм. Уый иуырдыгӕй у зонадон кусӕг, археолог, иннӕрдыгӕй ӕхсӕнадон кусӕг, Хуссар Ирыстоны мӕнӕ иумиаг ирон змӕлд чи у, Аланты ныхасӕй схуыдтой фӕстаг хатт. Ӕмӕ йӕ сӕргълӕууӕг ӕхсӕнадон куыст дӕр уӕхскуӕзӕй кӕны ӕмӕ йӕ рӕстӕджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыди политик дӕр, уымӕн ӕмӕ махмӕ нӕ республикӕ куы расидтыстӕм ӕмӕ куы арызтам, уӕд депутат, парламенты депутат дӕр уыдис ӕмӕ уым дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг хорз бакуыста ӕмӕ нӕ республикӕйӕн бындур куы вӕрдтам, уым дӕр активон хайад райста. Уый иу хъуыддаг, фӕлӕ мӕн фӕнды зӕгъын, Хенер Роман йӕ фарны хъуыддӕгтӕ, йӕ фарн, хӕдзары фарн кӕсӕй цӕуы, уый кой скӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ фыд уыдис зынгӕ ирон юрист Хазбийы ӕвӕццӕгӕн алчи нӕ зоны, фӕлӕ мӕнӕ ахӕм махӕн фыццаг конституци Хазби ныффыста мӕ йӕ фыды хо чи у, Гаглойты Зинови та уыдис этнограф, этнографион историон зонӕдты доктор, фӕлӕ ма уыимӕ уыдис Хуссар Ирыстоны сылгоймӕгтӕй фыццаг доктор чи сси, зонӕдты доктор, ахӕм сылгоймаг. Ома мӕнӕ уыцы фарн рахаста уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ хӕдзарӕй, ӕмӕ адарддӕр кодта археологон куыстмӕ бавнӕлдта. Ӕмӕ-иу археологон экспедицитӕй куы рцыдис, уӕд-иу артефакттӕ ӕрхастой ӕмӕ уыдон зонадон институты уыдысты. Мах-иу ӕвзонг кусджытӕ уыдыстӕм ӕмӕ-иу ӕм уазӕгуаты бауадыстӕм. Ӕмӕ-иу нын сӕ лыстӕггай разырдта антикон дугыл куыста, фылдӕр йӕ куыстыты, йӕ архайды рӕстӕг уый у антикон дуг. Еныр уыцы фӕндагыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнтысгӕ дӕр ын бирӕ бакодта иуырдыгӕй ссардта, сыскъахта уыдон бӕркадджын сты сӕхӕдӕг. Иннӕрдыгӕй сын зонадон интерпретаци арӕзта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, анализ, ӕмӕ сӕ мыхуыр дӕр кодта, монографитӕ йын рацыдис Хуссар Ирыстоны антикон дуг мах Гаглойты Русланы фӕрсы зонӕм, йӕ куыстыты фӕрсы. Ӕмӕ уыдон докторон диссертацийы хуызы дӕр бацӕттӕ кодта. Хъыгагӕн, мӕнӕ фӕстаг хӕст куы уыдис, уӕд ракетӕ сымбӕлд йӕ хӕдзарыл. Мӕм цыдӕриддӕр уыдис уникалон библиотекӕ, йӕ докторон диссертаци, нӕ ӕрмӕджытӕ иууылдӕр басыгъдысты, иууылдӕр. Ӕз ӕнхъӕл уыдтӕн, ацы лӕг йӕ къахыл нал слӕуджын, нал сӕ сфӕразджын ис. Уӕддӕр йӕ сӕрӕнбон бирӕ фӕразы, архайы, ногӕй тӕвӕджджыгӕн сног кӕнджын ис йӕ диссертаци дӕр. Роберт Хазбиевичы бинонтӕ чи сты, йе ныййарджытӕ, уыдоны йӕ фыдыхойы дӕр хорз зыдтон. Ӕмӕ уыдон уыдысты иууылдӕр хорз адӕм. Кӕрӕдзи бастой адӕмы, уӕздан адӕм. Ӕмӕ Роберт Хазбиевич ахӕм бинонтӕй кӕй рацыд, рахаста уыцы хорз миниуджытӕ иууылдӕр. Ӕмӕ коллективы дӕр афтӕ у. Кӕрӕдзийыл бӕтты адӕмы, нӕмӕнгӕй бамбары, исты йын куы зӕгъай, ахӕм дӕ зӕрдӕ истӕмӕ куы ӕхсайы. Мӕ тыхджын райгонд дӕн куыд директорӕй ӕмӕ бузныг Хуыцауӕн ахӕм директор нын кӕй и. Куыд ма загътам, рӕсугъд рауад Робертӕн йӕ цардвӕндаг. Йӕ фӕллойадон архайд уый райдыдта Уанеты Захары номыл зонад-иртасӕн институты кӕстӕр зонадон кусӕгӕй, стӕй хистӕр зонадон кусӕгӕй, ӕмӕ ныр та у йӕ директор. Впервые я с Робертом Хазбиевичем познакомился в 2006 году. Будучи аспирантом, я находился в научно-исследовательском институте нашем и писал диссертацию. И Роберт Хазбиевич, как старший товарищ, как истинный историк, археолог, человек, который очень долгое время посвятил своей научной работе, поискам наших традиционных культурных и этнографических исследований Южной Осетии. Он мне всячески помогал и дал мне настолько большой опыт, что я и сейчас ему благодарен, потому что вот эти годы, 2006, 2007, я очень плодотворно, находясь в научно-исследовательском институте, имел общие контакты и не только с ним, но и со всем сообществом научно-исследовательского института. О работах и о деятельности Роберта Хазбиевича, конечно, можно говорить бесконечно, потому что он очень долгие годы посвятил себя не только археологии, но и религиозным верованиям Астин. И вот все его исследования, они, конечно, увидели свет в его научных работах, которые мы сейчас можем пользоваться и которые есть у нас в доступе и в научно-исследовательском институте, и в библиотеке. А сейчас наш уважаемый Роберт Хазбиевич преподает в нашем вузе, читает археологию Южной Осетии, что нам действительно сейчас очень надо, потому что и исследования, и этнографические, и в том числе вот поиском нашей археологии, в том числе, недостаточное количество времени уделено, к сожалению, но вот те научно-исследовательские экспедиции, в том числе, которые хотелось бы, чтобы проводились тоже в научно-исследовательском институте, в нашем университете, они, конечно, могли дать нам огромный опыт, огромный пласт, широкий в истории Осетии. Еще, естественно, можно отметить и то, что на той руководящей должности, в которой работает Роберт Хазбиевич, ответственной, работая директором нашего научно-исследовательского института, который объединяет все наше научное сообщество, где работает практически вся наша интеллигенция. И это, конечно же, заслуживает уважения, потому что быть директором такого института – это огромный и сильный вклад в наше достояние республики. Также я и знаком и с сестрой Робертом Хазбиевича, которая работает у нас на факультете, Фатима Хазбиевна, которая тоже занимается историей, много посвятила работ этнографическим исследованиям нашей этнокультуры астинского народа. И я вижу и я знаю, что действительно у нас огромная плеяда ученым в мире фамилии Гаглоевых, которая должное место занимает и Роберт Хазбиевич. Махмӕ мӕнӕ ӕрхаудтой ромаг хшотӕ. Нӕ? Октавиан Августы хшотӕ дӕр нӕм ӕрхауди. Уыдон дӕр сӕ хӕсты рӕстӕджы бирӕ фесӕфти, фӕлӕ ма джы сохты дӕр уыди, монастыры уыди, стыр фӕзы уыди. Иу ран, ам чи сӕрд, уыдон дӕр иу ран нӕ бадтысты. Купецкая хуыдтой уырыссӕгтӕ, нӕ? Ахӕм джы бирӕ бастдзинӕдтӕ уыдис. Уӕмӕ ам мӕнӕ махмӕ ахӕм неттӕ ис фибулатӕ. Ма фибулатӕ нӕм ис, нӕ? Ма йӕ фыст ис ауциса, ладинагау, нӕ? Ма ус ауциса арӕзтой Римы, Римы Италияйы. Ма йӕ арӕзтой Капуяйы, горӕт Капуяйы. Ма ромаг археологтӕ афтӕ зонынц, зӕгъгӕ, ацы фибулатӕ чи сты, уыдон дам арӕзтой ӕрмӕстдӕр Италияйы, Италийӕ чи зӕрдӕ уыдонӕн. Ӕмӕ Хуссар Ирыстон Италиямӕ уыцы дӕр нӕ хауди. Кӕсӕг хъуымӕ бахаудтой. Ну, чидӕр сӕ бахаста имӕ. Уымӕ махмӕ ветер уыди дӕсӕм легионы хсӕдӕр нӕм уыди. Ветер уыди мӕ йӕ мӕнӕ, ну, иронау галера нӕ зоны куыд хуыйны. Галера мӕнӕ лодка хӕсу доны. Хӕви фӕлгондз уыди. Мӕ фыст уыдис лег 10 римскитӕ. Наш сӕвзурӕг у. Тынг ахастытӕ уыдис росу-босу вариантмӕ. Стӕй ма ноджы сдӕрӕг момент, имӕ наш это чисто фӕрдгуытӕ. Ходон дӕр дыууӕ мин мӕрдӕгоссӕ. Ой, сердолик хуыйны, на? Мӕнӕ хой, ну, мӕнӕ хой. Е наш это фӕрдгуытӕ. Сердоликумӕ, ас сердоликӕй йӕ рӕстӕджы мӕнӕ мӕнӕ сикӕрдӕмын кӕнын кодтой. Хайда ахуызан дӕр баха, хай нӕ фӕлӕ ахуызан бахастон едмӕ обсидиан вибромашинӕмӕ. Нама йӕ тӕккӕ тӕмӕны кодысты, джабӕх куы куыстой. 16 государство Рустам продукцина. Маж бохостун зинджи фардгута сорозин канун. Сабун неси. Сабун неси ума. Богасо кудырти хой, на? Дыз мортива фалаз нефта жабесед лосут машамай едво авталагзво. Шкурко дара едкоту, мена шкурко тренглестак шкурко осемедар не неслагзи. Ен оду кудорсту, иван дар яхи техникови. Куд цахун куту, ма кун кун найво скудасты. Ма мана хосет илюнав куду калцит. Мана шурсета чисто, ави калциту. Значит, обсидиан дерди, калцит дерди, маже мана детари овг. Ну овг намо охам схдагедна фала, овг уже is. Ма овг хай уже ласту Александрия. Орта турка гале, не? Александрия. Знаури кай върто. Удонен, допустим, авто нахосан бур цахма бур цахма игархос. Удесте са са вообще чудесте мана фардгута хохам хоста. Мана жордуги форсе. Я өткәне ну превалироваться хуна филдар на арвгос сырх масол ошодиги форс. Эн хоюду фактически территория на фалачиган урдаман дарета авто вайганисташидис викудуди хабар зинзаган. Фажом это вал мордварант хауши хоста филдарудст маумта удунуст филдар. Вот лохам это дарджис момента. Бирӕ азты дӕргъы Роберт фӕкуыста ахуырады къабазы дӕр. 1097 азӕй 2002 азмӕ уый уыдис Республикӕ Хуссар Ирыстоны иумиаг ӕмӕ профессионалон ахуырады министр. 2004 азӕй 2008 азмӕ та уыд республикӕйы парламенты депутат. Уый у дунеон ӕхсӕнадон змӕлд Ирӕтты уӕлдӕр советы Хуссар Ирыстоны хайады сӕрдар. Зонад-иртасӕн институты зонадон журнал «Известия»-йы редактор. Кавказы куырыхонты советы уӕнг, Петербурджы уагъдцӕуӕг журнал «Биосферӕ»-йы дунеон редколлегийы уӕнг. Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты цур политикон советы уӕнг. Ныххатыр кӕныны фӕдыл Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты цур ӕдзух архайӕг къамисы сӕрдар. Хуссарирыстойнаг болгайраг хӕлардзинады дунеон ӕхсӕнады сӕрдар. Республикӕйы культурӕйы министрады коллегийы уӕнг. Республикӕ Цӕгат Ирыстон Аланийы истори ӕмӕ археологийы институты ахуырадон советы уӕнг. Прогноз кӕныны фӕдыл Республикӕ Хуссар Ирыстоны хицауады цур национ зонадон советы уӕнг. Археологийӕ гом сыфтӕ дӕттыны фӕдыл къамисы сӕрдар. Культурӕйы министрады цур культурон бынты объекттӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ пайда кӕныны фӕдыл экспертон советы уӕнг. Цхинвалы администрацийы цур уынгтӕ ӕмӕ фӕзуӕтты нӕмттӕ ивыны фӕдыл къамисы уӕнг. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон преми раттыны фӕдыл къамисы уӕнг. Гаглойты Роберты тыххӕй нӕ бон у бирӕ дзурын, уый тыххӕй уымӕ у бирӕвӕрсон гоймаг. Кӕддӕр куыд фӕзӕгъӕм бон, алырдӕм дӕр хӕссы. Фыццаджыдӕр мах Гаглойты Роберты зонӕм куыд археолог, куыд зынгӕ археолог. Ӕмӕ мӕн фӕнды уӕлдай бахахх кӕнын, уымӕ Хуссар Ирыстоны цы бирӕ археологтӕ нӕм уыдис, уыдонӕй ма баззадис ӕрмӕст Гаглойты Роберт. Иннӕтӕ дӕр Хуыцауы фӕрцы сӕрынч, фӕлӕ сӕрдмӕ уавӕртӕм гӕсгӕ ацыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ, Уырысмӕ, уым кусынч, уым дӕр сӕ хъуыддаг аразынч. Фӕлӕ Роберт у нӕхи археолог, бындурон археолог, мӕ стыр бузныг, кӕй ссардта уыцы тыхтӕ, мӕ бафӕраза, ам баззайын, мӕ ма уӕлдай археологон куыстытӕ кӕна, къахӕггаг куыстытӕ кӕна, мӕ ма ӕрхона ӕддейӕ дӕр. Мӕ ма фӕнды зӕгъын Гаглойты Роберты тыххӕй куыд ӕхсӕнадон архайӕг. Сымах ӕвӕццӕгӕн зонут, уыдис ахуырады министр дӕр йӕ рӕстӕджы. Уый дӕр зын рӕстӕг уыдис, уым дӕр бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ сарӕзта. Ерын алчидӕр йӕ бон у мӕхицӕн аргъ кӕна, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы адӕймаг кӕд кусы, куыста йӕхимӕ, кӕд райстой бӕрндзинадмӕ ӕнтыстытӕ уыдис, ӕрмӕст ӕй тыххӕй дӕр у бӕлинаг. Ноджы ма хъӕуы зӕгъын Гаглойты Роберты тыххӕй, куыд Стыр Ныхасы минӕвар Хуссар Ирыстоны хайады хистӕр, уый дӕр бирӕ аразы, бирӕ архайы, сӕмӕ ирондзинад, ирон фарн биноныг кӕна нӕ бӕстӕйы ӕвзаг, архайд иудзинӕдтӕн ис Цӕгат Ирыстоны коллегатимӕ имӕ мадзӕлттӕ, съездтӕ уонелтӕ кӕй хонӕм уӕд ӕмӕ уый нӕдӕр Робертӕн ис бындурон, активон граждайнаг позици кӕй хонӕм бон чӕуи. Уый дӕр ӕнӕмӕнгӕй бахахх кӕнӕн. Стӕй ма куыд зонад-иртасӕн институты къухдариуӕггӕнӕг, уым дӕр бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ аразы, бирӕ архайы ӕмӕ ахуырадон куыст сӕуа, сас йӕ бон уый тыххӕй ма ахуырадон куыст сӕмӕ йӕ бынаты сӕвӕра, уый тыххӕй бирӕ тыхтӕ хъӕуы, бирӕ фӕрӕзтӕ хъӕуы. Мӕ къух куыд у, куыд амоны йӕ къух, афтӕ архайы. Зӕгъын хъӕуы, мӕ ахуырадон коллективтимӕ тынг зын у кусын. Уый тыххӕй мӕ алчидӕр йӕхӕдӕг хицӕн гоймаг у, хицӕн принциптӕн ис, хицӕн позицитӕ ӕмӕ ма зӕгъӕн хицӕн амбицитӕ дӕр. Мӕ ӕнусы хъуыддаг дӕр хуыцаубонтӕ сын кӕнӕд, сӕ коллективимӕ дарддӕр дӕр куыд архайы, афтӕ архайӕм. Ӕрмӕст мӕнӕ бирӕ ахуыргӕндтӕ куыд сты, ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны фӕлгӕтты нӕ баззадис йӕ архайд мӕ йӕ хъуыддӕгтӕ. Ӕддӕмӕ дӕр асӕмбӕлда, конференцитӕ ӕмбӕлда, диссертацитӕ куы хъахъхъӕнын бойда, ӕддӕр нӕ фӕзивӕг кӕнын бойда, абадын бойда йӕ машинӕйыл. Уый дӕр зӕгъын хъӕмӕ хорз шофыр кӕй у. Мӕ йӕхӕдӕг йӕхи машинӕйыл куы сивӕм бойда, Уӕрӕсте дӕр, Цӕгат Кавказы республикӕты дӕр. Баджы кӕмдӕриддӕр ис диссертаци чи хъахъхъӕны, алы хатт дӕр нӕ фӕзивӕг кӕнын байдыдта, мидӕгстӕ нысаниуӕг уый тыххӕй ӕмӕ бирӕ хатт ахуыргӕндтӕ зӕгъӕн бон черынмӕ скъуыддаг, уӕлӕ кӕдӕмдӕр фӕсӕсӕн, Абхазмӕ кӕнӕ та Къабардамӕ кӕнӕ та Цӕцӕнмӕ. Фӕлӕ йӕ сӕрӕнбон бирӕ нӕ фӕзивӕг кӕны, уый тыххӕй бирӕ бузныг сты. Ӕвзонг ахуыргӕндтӕ кӕд уын слӕудысты ахуырады фӕндагыл ӕмӕ сын йе ххуысӕй Роберт йӕхӕдӕг сӕ фӕндаг фенчундӕр кодта. Гаглойты Роберт куыста фӕскомцӕдисы сферӕйы, уымӕ комсомолты. Мӕ уӕд комсомолтӕ мах зонӕм сты ӕвзонг фӕлтӕр. Мӕ йӕ зӕрдӕмӕ мӕ гӕсгӕ баззадис. Мӕ у абон дӕр афтӕ ӕвзонг, афтӕ сӕхӕрсӕст, афтӕ оптимисттыл хӕст лӕг, ирӕт фӕскомцӕдисты фӕскомцӕдисон организацитӕ куыд куыста ӕндӕр афтӕ. Мӕн дарддӕр дӕр ӕхсӕнбонтӕ сын кӕнӕд, афтӕ йӕ сӕрды ныфс макуы басӕттӕд. Мах зонӕм, зындзинӕдтӕн бирӕ уыдис, йӕ хӕдзар басыгъдис, йӕ зонадон куыстытӕ басыгъдысты, стӕйдӕр ссардта, уыдонӕй иу хай дӕр йӕхимӕ вӕрд уыдысты, уыдон дӕр фесӕфтысты. Фӕлӕ оптимист нӕ сафы, мӕ ерын куыд у ӕвзонг удӕй, афтӕ дарддӕр дӕр ын хуыцаубонтӕ сын кӕнӕд, мӕнӕ ныфс ис мӕ йе нтӕстытимӕ, мах дӕр зонгӕ ӕвзӕрстам. Халонтӕ дардтой къахыл. Ильяйты наверное, къорвӕздзогдон чедам дардтой къахыл. Омӕ къахысты людимӕ дӕфтӕзалон честыртон мӕздӕрӕфтӕ. Кӕй сарымбода институт латин зогыл это автотамоша на месте. Талто иу 40 минут все. Ашы дыууӕ къӕхтыл уыдысты. Къахысджытӕ сӕ мидӕг уыдысты. Мӕ куыд босыди. Гыццылӕй цӕй бакодтой, дӕр стырӕн уже ахӕм стӕгӕн кӕм уыди мӕ сӕ амозыдтой. Эрин къахыл дӕр ховӕс кодтой. Вӕццӕгӕн кӕнӕн цыдӕр уыди мӕ уыдон нӕ баззадысты. Цыдӕр ыл хӕцыди уӕлӕмӕ. Уымӕ сывӕллон хуйрон ӕлӕуи ролик скодта, мӕ йӕ нӕ хъыгдардтой. Дӕр хъуыды дӕр ма и, зӕгъгӕ, сывӕллон куы сорди, уӕд йӕ къухыл нӕ уыдысты. Ӕрмӕст куы амарди, уӕд ын сӕ скодтой, цӕмӕй йӕ бон уыдаид ӕмӕ уӕд хсотӕ нӕ уыди. Мадам Ходоны фӕрсисгӕнӕн мӕхи ӕнусы бӕстӕ исты балхӕдтой. Хуссар Ирыстоны территорийы сывӕллоны зӕххы мидӕг мах хсон не ссардтам. Фӕлӕ нӕлгоймӕгты ӕмӕ сылгоймӕгты зӕххы-иу ссардтам монетӕтӕ. Нӕ ходон стӕйттӕ мах уарӕм ды уӕлмӕрды, нӕ мордвӕрӕны. Хӕудон дӕр хӕуин нысан гӕвесты, зӕгъгӕ, уырныдта сӕ, зӕгъгӕ, уыцы бӕсты сордис. Трассы сӕмӕй кодтой фӕрӕттӕ ӕмӕ пуловкӕтӕ, фӕрдгуытӕ, перстентетӕ. Йӕ сорды рӕстӕджы ссыди семӕ, хӕудон уынимӕ нывӕрдтой. Гаглойты Роберты зонадон фӕллӕйттӕн стыр аргъ скодтой канд Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр бӕстӕты дӕр. Руслан аргъ кӕны кусӕгӕн йӕ продукцимӕ гӕсгӕ, сыдӕтты, шы хайад хӕссы Ирыстоны историмӕ, Ирыстоны сардмӕ. Ӕви ам ис? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ алкӕцы адӕймаг дӕр йӕ кары куы бацӕуы, уӕд фӕстӕмӕ иу ӕхсыты сӕрты ракӕсы, куыд рацардис ацы цардӕй, исты фенын кодта йӕ ӕмтуг дзыллӕйӕн ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн исты балӕггад кодта. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ уыцы хъуыдымӕ алкӕцы адӕймаг дӕр цӕуы. Ӕмӕ ма дыккаг уыимӕ уыцы хъуыддаджы Хазбийы фырт Роберт мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ йӕхимӕ гӕсгӕ дӕр йӕхиуыл йӕ зӕрдӕ нӕ бахуддзӕнис. Иуӕй уал уыимӕ уый цас стыр хъуыддаг у, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны зонадон археологи гасӕй дӕр ӕрынцадис йе уӕхсытыл. Ерын Дзаттиаты Руслан дӕр йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, фӕлӕ уый фылдӕр вӕййы Цӕгат Ирыстоны, кусы фылдӕр уым мӕ Гаглойты Роберты фырт Хазби бахъуыдис уымӕ гӕсгӕ стыр хъарумӕ лӕгдзинадмӕ ма йӕ кӕстӕртӕм дӕр кӕсы, кӕй хъомыл кӕны кӕстӕр зонадон кусджытӕн, взонг археологтӕм дӕр ӕмӕ ма уыцы бӕрн дӕр йе ӕхсыдыл хӕссы. Науӕй ма мӕнӕ мын чиныг дӕр фенын кӕндзӕн, уый то мӕнӕн дӕр йӕхӕдӕг балӕвар кодта. Мӕ йын ацы чиныгӕн, ацы куыстӕн скодтой стыр аргъ. Ссис Къостайы премийы аккаг ацы чиныг. Раст уымӕн ӕрцыд хорзӕхджын алыгъуызон хӕрзиуджытӕй дӕр. Уӕдӕ куыд федтам, афтӕмӕй Гаглойты Робертӕн йӕ цард у райдзаст, йӕ куыст та абухгӕ денджызау. Уый архайы, нӕ фыдӕлты цардуаг, нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ адӕмы рӕгъмӕ рахӕссыныл ӕмӕ сӕ нӕ фӕстагӕттӕм, куыд сты, афтӕмӕй адӕттыныл. Ӕмӕ йын уадз ноджыдӕр стырдӕр ӕнтыстытӕ уӕд нӕ адӕмы хӕрзӕбонӕн.